tshuab raj thiab kuv txuas raj thiab. Qhov no yog kuv qhov flavor. Tej no nej nkag siab li cas los? Nws nyiam phem raj thiab nws nyiam yau lub raj. Peb cov raj no nws muaj xws li raj nplaim, nej twb pom, nej kuj tsis tshua muaj yom. Raj nplaim, raj nplaim no ces los nws tus nqe li no, tab sis mas yuav tau khaj nplaim me no coj los ua tus tha hais lus na, ok. Peb yuav tau tshuab cov raj no yog peb li culture, yog lub teb chaws twg los lawv muaj huv si na, ok. Tab sis mas lawv speak different, lawv cov language nyob rau hauv lub raj no. Peb yog Hmoob ces peb thiaj paub txog peb lub raj thiab hais peb thiaj paub xwb. Lawv tsis paub peb lus lawm, lawv tshuab los peb tsis paub lawm na, ok. Ces lub no yog kuv hais tias raj nplooj, raj nploog los yog raj nplooj thiab, li ntawd na, ok. Ces nws ho tsis siv daim metal, tsuas siv lub qhov tshuab li no. Any country lawv puav leej siv nws tab sis mas no make little different, txawv zoo li no na. Ces dhau li no, lub no yog peb Hmoob hu tias raj lev lees, nws tshuab ua puv leb puv leb puv leb no xwb lub no ces tshuab yog ib lub raj tshuab tau kho siab kawg thiab na, ok. Nws thiaj li me aiv li no xwb, ces kuv tshuab qhia rau nej peb mus raj muaj tus tsis hom. Tas li no, lub raj no nws me aiv tshaj txhua lub na, ok. Kuv kuj muaj ib lub uas me aiv thiab. Leej twg yog Hmoob Yaj? Hmoob Yaj, Hmoob Yaj, Hmoob Yaj. Nej tsa tes no muaj pes tsawg tus Hmoob Yaj? Ob tug xwb yog, kuv xav khees xwb. Lub no yog tsim los ntawm family Hmoob Yaj, ok. Nws yog niam ntawv. Lawv tsis paub txog niam ntawv los yog, tab sis koj paub txog, paub txog los? Ok, ces tus no yog Hmoob Yaj tus niam ntawv, Phaj Hauj, yog tus tsim tshuab kho siab rau peb nws txoj kev loob lim qhia tsis tau rau leej twg no ces lub no na ces yuav tshuab qhia rau nej. Rab no no ces yog peb Hmoob rab ncas, tsis paub lus haiv neeg ces lawv hu li cas tab sis peb hu ncas na, ok. We made from the Hmong own culture, Hmong li, ok. Zoo li ntawd, ok. Nej pom nyob rau hauv YouTube los yog Facebook lawv show up tshuab tshuab rau sawv daws mloog tab sis mas tam sim no peb poob cov no thiab cov raj no tas lawm na, ok. Peb cov hluas tsis muaj leej twg tshuab lawm, tsis muaj ib tug good teacher li tus ntawd lawm los qhia nej na, ok. Nws thiaj muaj cov raj li no, muaj cov raj li no, nws yog ib tug best teacher tuaj qhia nej mas yog ib qho zoo na, ok. Nej yuav tau rau siab kawm tom ntej no, nej yuav los tshuab cov raj no rau nej cov me tub me nyuam li tam sim no kuv tshuab rau nej saib na, ok. Kuv zoo siab ntau Hmoob no kuv tuaj pom nej cov me nyuam no yog tib co me nyuam Hmoob yuav kawm txog peb culture. Zoo siab na, ok. Kuv mas kuv say thank you, nej muaj tus teacher zoo. Yeah. Yeah. Tuaj no kuv tsis muaj dab tsi rau nej thiab. Tuaj hauv lub xov kuj no kuv tuaj peb zaug lawm na, tab sis kuv tuaj show up rau lawv cov me nyuam Meskas dawb saib ua ntej. Nej puas paub tus teacher Lwm Thoj, Lwm Hawj? Tus dab tsi? Madison hauv no na, ok. Lub xov kuj no kuv twb muab kuv cov me nyuam tuaj kawm ntawv hauv no thiab, ok. Kuv tuaj kawm ntawv qhov no, muaj cov kawm nyob tom dab tsi, tom Plav Hos tod. Kuv cov me nyuam kawm ntawv tag nrho thaj tsam ntawm no nyob rau xyoo nai dab tsi pw nram lub xov kuj li no thiab rau everyone nyob hauv cov xov kuj nyob hauv no na, ok. Zoo siab heev pom nej. Tom qab tias nej puas yog Maiv Zoov cov student na, nrad muaj ib co nyuam Hmoob li no tuaj kawm. Thaum nyob Nplog teb, Nais Phoo lawv muab nws tua lawm na ces tshuav nws lub suab thiab nws lub raj, nws lub ntsej lub muag thiab nws muab ib zaj raj rau sawv daws nej hnub mloog xwb, yog tshuav los ntawm lub raj no. Ces lub no thiab lub no mas nws nrov ib yam na, nrov ib yam tab sis lub no tshuab tau yog ob yam, lub no tshuab tau muaj peb yam, yog plaub yam nyob hauv no na, lub no, lub no. Ces tshuab tau ib yam xwb. Lub no los yog koj txawj koj tshuab tau peb yam thiab. Ces kuv los kuj tsis xyaum tas peb yam, kuv tsuas tshuab ib yam li tshuab thiab xwb. Ho rab ca ntawm no mas peb hu hais tias ncas no ces peb tshuab tau ob yam, ib yam nej hnov lawv tham Hmoob Ntsuab yom, ho ib yam yog Hmoob Dawb no ces nej paub tias peb, nej cov kid no mas nej tsis tau paub tias Hmoob Dawb thiab Hmoob Ntsuab nws yog zoo li cas yom. Ces peb tshuab ob yam na, ok. Kuv yuav tshuab lub raj nkaim no los rau, lub no mas tsis yog kuv mej na, ok, kuv mus teb tsuas tau kuv yuav tsis los xwb. Rau qhov tias kuv tsis txawj ntaus tus ntawm no thiab kuv ho tsis paub ua ces tsis muaj npees mus thiab. Qhov no lub no kuv yuav tom Taj Laj Market, Farmer Market los na, ok. Yog, lub no ces ua rau nws ntxhe dav zog. Lub ntawm no ces kuv txua, mej coj los tso rau kom nws nrov loj zog tuaj thiab. Rau tias nws tsis muaj lub no ces nws nrov tau me me xwb na. Ces kuv thiaj txua lub no rau kom nws nrov ntxhe ntxhe loj loj tuaj. Li tas xij na peb kawm los yog peb ntiag tug peb muaj ib co Hmoob guitar thiab, peb tsis txua li lawm. Ces peb loj qhov ntawd lawm na, ok. Hnub mus koj tus, nej tus nais khu mus nrhiav tau Hmoob lub guitar, lub ntaus na los lam qhia nej vim muaj nyob rau tab sis peb yog txua ntau rau teb chaws Los Tsuas peb nyob dua los na. Tsis tau tab sis mas kuv ho tsis xav tias nej yuav kawm lub ntawd thiab, nej kawm raj, saum raj li na, kuv happy to show rab ncas na nej mloog na. Nej puas hnov tej zaum ntshe nej tsis hnov yom. Let's scoot up a little bit. Move up a little bit. If you want, scoot up a little bit. Nej puas hnov? Sit down or take a knee. Peb tshuab raj tshuab ncas no ces peb yuav tau ua peb lub qa kom tshee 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 thiab nws thiaj li nrov tau zoo. Ib yam li nej twb hnov Hmoob tshuab tshuab lawm na yom, ces tshuab zoo li no na. Nej hnov muaj qhov ua kom deeg deeg li peb Hmoob hais yom. no yog nrov zoo li no rab no. Tib nyob Nplog teb lawv tsis ntaus lawm thiab na. Cov no yog twb li 20 years los los, kuv npais los na li 20 xyoo los lawm. Ces tam sim no tim Nplog teb ces tsis muaj neeg twg ntaus lawm, peb yuav pawv qhov no mus na. Ces lawv txua qeej thiab lawv ua lwm yam xwb no rab no ces vim yog tias cov laus txua tau cov me nyuam no lawv tsis siv lawm na ces lawv muab tau tej niag npaj cia xwb ces lawv tsis ntaus lawm. Rab ncas no mas nej cov young girl los yog cov boy na, peb nyob rov qab back and forth Laos mas peb tsis muaj tes phone, peb sib hu tsis tau ces kuv nco nco kuv tus hluas nkauj heev na, yog tus hluas nkauj los nws nco nco nws tus hluas nraug, ces nws tshuab los sib qhia tias kuv nco koj ua luaj. Nws zoo li ntawd na, tshuab los sib qhia, kuv hais kuv cov lus no ces zoo nkaus li nws tsis tshua tseem ceeb pes tsawg ces kuv muab coj los ua qhov xom no tshuab qhia koj, ces nws nkaus tus yus lub haj ces yus zoo siab dua qhov uas yus thiab kuv tias kuv hlub koj, koj hlub kuv na. Kuv tham tsis tau qhia koj, tab sis koj muab rab no los tham qhia rau nws hais tias kuv nco nco koj, es koj li ne koj puas nco kuv na, kuv nco koj yuav ciaj yuav tuag no, nco heev lawm, ok, qhov tias nco yuav ciaj yuav tuag na, ok, nws zoo li ntawd na. Nws over qhov koj miss nws lawm na. Kuv yuav tsum mus pom koj, koj yuav tsum pom kuv mas koj ob lub siab no thiaj nqig tau no ces thiaj qhia tau hais tias kho siab yuav ciaj yuav tuag no na, ok. Hais lus nej tshuab kuv hais no ces kuv twb tshuab tau hais tias me ntxhais nkauj Hmoob, kuv nco koj los yog kuv mus dua lwm qhov na, koj tsis tuaj los yog kuv tsis tau rov qab los, kuv nco koj yuav ciaj tuag. I cannot say for other guy los yog other lady na, ok, because kuv qhov kev hlub kuv qhia tsis tau rau koj li na yog. Nyob kuv lub haj xwb. Koj tshuab peb mloog ib zaug ntxiv hos es qhov koj yuav hais ntawd hos. Mloog zoo na, ok. That's how they used to talk to girls. Kuv tshuab ib zaj rau nej mloog tias tej zaum thiab wb txawj ib yam xwb. No no raj tsis kam nrov thiab tiag, yog sov sov thiab raj thiaj nrov thiab no. Puas nrov ib yam? Nrov los? Ok, ces raj nplaim no ces nws yeej tshuab tau li kuv tshuab ne ne no. Kuv tshuab, kuv yog ib tug tsis muaj cousin nyob hauv Madison no na, ok. Kuv ib leeg li tus ntiv tes thiab kuv coj kuv tus wife tuaj, wb mam tuaj muaj family rau teb chaws no. Mas kuv mas kuv dad dai rau puag tim Nplog teb no, puag tim Laos tas lawm. Kuv cov cousin lawv muab kill tas. Ok, because that's why ua cas lawv kill peb family. Koj mus paub ua cas peb tuaj nyob